Een huis afbreken gaat heel snel, maar een huis bouwen of simpelweg renoveren kost tijd en geld. Het herstelplan is aangenomen door de Nationale Assemblée. Dat is een belangrijke stap richting gezondmaking van onze economie. Dit is Sitwi Kondrebong TV Magazine. Dat ik weer in uw huiskamer mag zijn met een nieuwe aflevering van Sitwi Kondrebong TV Magazine. Onderdeel van het herstelplan is namelijk dat het ambtenarenapparaat afgeslankt moet worden. En we horen wel heel vaak dat het overschot aan ambtenaren ingezet kan worden bij het bedrijfsleven. Maar hoe denkt het bedrijfsleven zelf hierover? Desma di Euroko nalanti voor tungsi. Disi e naki wan bombiji olo na ini aport money fu Granlanti so ai trong wan problema. Granlanti wan lusu na problema disi. Granlanti wani puru lanti mana wuroko poti na wuroko pe di anof lanti. So lanti taki nanga wuroko ma orga fu lukuma kandra fa a problema disi kan lusu fa lanti man kan mopo na lanti gwego wuroko na wuroko pe di edu business wuroko pe di anof lanti. So a aksi poti ji masra welhu belkerdijk fu asfa waf den biji orga di abi bonfuru wuroko pe bedrijfsobong na ondro imprasoro fa eng eshi a abra fu lanti man gomiti de wuroko pe di anof lanti. Masra belkerdijk taki atordisi na ombuntori. Uno kan taki, uno wani, uno kan taki, we duentu sondro fuansanipsa. Masra belkerdijk taki lanti modu wantu sani before den bedrijf kan tek lanti ma abra. Lanti samusu skoro lanti man fu abra go na wurokope di anof lanti. Ook tu lanti samu ji fasi fa sma di wan opo de egi wurokope kan dwasan dati. Nono de masra belkerdijk etaki u abi na ministeria fu business wurokotori de soort sandati. Dus ook tu ding samu dwasani spesrutu jidesma di wangweli planti fu opo de egi wurokope. Boiti skoro desma lanti samu pot monitu trawa abi gron fanudu fu biji nanga de egi business trawa abi money fanudu so lanti abi duansani fu mek desma disi abi na wani fu abra fu lanti go na wurokope di anof lanti no so opo de egi wurokope. Masra belkerdijk taki moro fara taki amoro prenspari sani na taki lanti abi tan taki nanga desma di du business nanga de wurokope funamku. Bika na lanti ya bisma masra belkerdijk taki di skoro wan lo ma de no sabdu wuroko en i abi alatu fanudu if asma skoro hei en asma abi lekfa wetake ervaring asma sabdu a wuroko dan a suitif turu. Maar we abi jongens ma fanudu fu moksi nanga de wan di skoro so mek ook tu ding kan chisi na ervaring na krengo moro fara na in de skoro na in den kona fesi. So masra belkerdijk taki uno kan taki tak lanti no abi skorosma na de mindri. No. Bonfuru skorosma de na lanti e wuroko. Ma desma dati bonfuru ding no abi na ervaring. So a passief leersan langa tungsi masra belkerdijk taki. So ude na tapa pasi dat ete a langa tungsi. Het bedrijfsleven geeft dus aan dat het overnemen van ambtenaren niet 1, 2, 3 zal lukken. Hoe denken de mensen op straat hierover? Den dufu Sitwi Kondrebong, gwa strati go accidents madape, sade denki fatori fu lanti mang abra gweli planti go na business orga nanga trauro kope di anof lanti. A fosis mataki na wambunsani, maar
if they want chibri money, da make them biji nanga de srefi. Zijn de im guanga wan prado wa woroko. Guanga wan miri na woroko gewoon. Tap drink de sweet sandy e dringi. De dutu sa afoleke du. Aduf tu taki, no bunsani, if you want pour des mana lanti, ma im lukutak if na yongu wang of na smadi sa feifi tentanga feifi yarik ba, madang lanti musukuan trafasi jideng, fu sorgu taki denota hanga strati, nanga desot sandati, nanga ook tu fu sorgu taki, deng notai na sociale zaken, meki asandati, konchis moros pa ede. Aduf dritaki na bunsani ma am du bung. Wan noso ye chisi moros ma na strati dino abi worok du en dat ook tu kan wan problema. Aduf fos mataki de make dem biji money da de chiwang di efen wapchi leki de wasen gwa oso. Deng spend up sa tin dusung nanga de wajif lanti a di fos ma etaki. Adi feifis mataki tung si fur lanti mang de. Ataki bije pur de wang dine du noti. Bika sda oso tek money flanti ano wan bon santu. We adif 60s mataki efu ibo gwanga pension moro frukolek a libi marchi di im abi. Dan dem lukutaki fa yopsa yuteng wantu bradi edemang muskawang fusdong luka tordisi. Fini. Adif sebis mataki lukumina wam chiosal mang en mi bo breiti if lanti bo ji unu a okasi fu opo u egisani. Ma if ina kroi waji ine doro ine mekeng. So if lanti wan duasan disi na bunsani madem setsan kong buntu jisma di wan opo de egi business. De man die verantwoordelijk is voor het saneren van het ambtenarenapparaat is de minister van Binnenlandse Zaken, Bronto Somoharjo. Hij is vandaag mijn gast. Welkom, minister. Dank je. Ministri Somoharjo, Bronto Somoharjo, fu insea versi, taki atapa momenti disi u abi feifi tenta fo dusung lantimang. Den feifi tenta fo dusung lantimang disi na 40% fu alasma di dawuroko na insernang. Sma di edu anu wuroko na lanti na 40 dusung. Sma di skoro a mindri kouta kenso na negi dusung. Nanga sma di abihei skoro na lanti na feifi dusung sma ministri Somoharjo etaki. Ministri Bronto Somoharjo etaki fu puru lantimang na wuroko gopoti na wantrapresi anu wan politici wani wang mana wan musutu. Bika in den 5 jari dip sa ministri Somoharjo etaki dang na moni di lanti mupai lantimang a dritrong moro ako moro hei. So mus duasani. Ministri Somoharjo taki a fossan di abijindu na luku ome lantimang de. Ataki den lantimang ikan prati na in differenti grupu. Yabisma di abi papira beskekeng sobung di edu wuroko. Yabisma dino abbeskekeng ma edu wuroko. Yabisma di lanti e paideng ma de nedu wuroko. Yabisma di lanti ne paideng ma de du wuroko. Nanga so ukan godoro differenti grupu de Ministri Somoharjo e chaka fesi. Ministri Somoharjo e taki tak den orga fu businessman nanga de wurokope di anof lanti e taki poti lanti mang na de sot wuroko presi dati nego fa one day tapa trade. Ma efu wi lek lanti sa podes ma fu wuroko na yu Ministri Somoharjo e taki en wisref sa paiden dey no ka abi problema. Ma efi bigin luku taki asa nogo da ef awani no de anogo tu. Ministri Somoharjo etaki leksa presidenti santoki taki mopo makandra nanga usrefi na ina dipi sa ude nonu de. So ef wilek lanti mang wan yepi fu charisma fu lanti gopoti na business urokope dan na business urokope ook tu mo yepi kande fu skoro desma so meka wa anu ka wasi atrawang. Ministri Somoharjo etaki u abi tina feifi dusung teleki
tutenti dusung lanti man van noudu. Dus no de a momenti disi 3 nanga 4 dusung lanti man furtungsi. So ministry somo harjo taki disi no dade lanti man, ma wi luko no de taki sa ukandu a wikidip sa ministry taki dan udua ondrosuku aksisma sayo ap fanodu fuk mopo furuka lanti before you dora libi marki fuk wanga pension nanga ala den sort sandati de wan chakon poti na den presi so meki asandati ka waka tungsi shuti fu puro lanti mang pota oso nanga pension no so poti na trawro kope. Ondro sukusori ministry etaki tak efu agobung fu purusma di abi feifi tentanga feifi yari fu podden nanga pension a oso dan we takikba abara tina fo dusung lanti mang. Asandi si o kostu lanti moi moni ministry somo harjo etaki mamakandra nanga IMF nanga IDB di oktu wampot moni in nator disi da asa mus fu waka. Ministry somo harjo etaki no de adef shikba taki sade abi na ai fu puru lanti mang e wakabung bika papira tore seti resolusi e seti en ministry somo harjo taki uno wan duengi desma fugwa oso ma de wang di wangwa oso furuku before den doro na libi marchi fugwa nga pension we verwakti taki inwa yari dan ko taki feifi dusung lanti mang sa gweli bilanti tap so fasi. Atapa aksi sang ministry somo harjo wan taigi lanti mang ministry somo harjo etaki before mi betro ministry mi bawan takuru denki abra lanti mang ma dimitro ministry dam konsitaki a denki dati ano true bika fos dati mi bedenki tak lanti ma lesi ala sort sani ma fanaf mitrong ministry misitaki nono de lanti mang e dude wuro ko na fasi ma awansani samupsa de muchisi moro poa lantim kraka den pus den fudu a wuroko moro bung ataki den lanti mang di e wuroko na mi meshitaki de wanif tru ministry somo harjo etaki pus de lanti mang fu wuroko moro tranga so mek lanti kan drai moro bung ataki wang ondro suku fu IMF sorry taki yabi omen tenti yari fanudu if you lanti wuroko pene drai bung ma efu ay draibung dan ina so furiari fanudu fu setsan kong meki den sensi de kong na ina kondre atap wali bisma kong dobru no so 3 dobru srefi. Dank u wel, minister. Jij en ik weten als geen ander, crisis of geen crisis, we zoeken altijd naar eten. Nyang no aplasi. Eten verkoopt altijd. Laten we kijken hoe een ondernemer te midden van een crisis een restaurant is begonnen. Wan misi di e drai wan nyantenti etaki alasan di we sukuf du na jidensma go sontu nyang bika nga er koufet disi im sorgu taki is ching krakti nofo fuma jaren serefi wan fasi tak if you sa chisi koufet imam seng fu go sontu so esi leka kan baka. So alasan di we du na ini unyantenti amisi dise taki na sorgu taki we wuroko bungfuru nanga sani di ekweki no soprani ja na sernang. Funamku desma di wanyango sontu en desma di esport ook tu kan feni bunsa nawi bika wi fenen prenspari fu ji smago sontu nyang nanga ook tu seti na fasi fasma enyang atapwango sontu fasi. Amisi fan nyantenti di setaki na tranga mindri na jugu fu den crisis in Saudi a opo ede leki nyam presi. A dreng disi abe abi omen yarik ba ma a soifri momenti a lukulek abende na tranga mindri fu na crisis in Saudi November fu na yari dipsade a opo en business nyantenti en ataki
Ay sheng leki falanti e waka apasi nono de fu asandi wekari a herstelplan. Ay teki wanteng fu taki tu gomiti driari before ikan shi taki amoni di yopusa ini e kombaka nanga wini. Amisi di se taki moro fara taki efu yu wan bijing nanga wan business wins otranga aten sorry ma ikan en imus bijing. Anabi a yoisti teng, anabi a soifri teng, a teng di a abi na a bribi di yu mus abi na in yu srefu fu ma bijing nanga yu business. Ete wantorong abribi inun srefi amisi di se taki nanga kraka alasma di emeki kweki no so prani wansani ja na insernang. Unaf denki potsan guadoro sei amisi di se taki ma efu biging nyang wroko nanga alasan sa wisref kweki wisref prani dan ude wam chinso moro fara nata papasi fu go pewi wan go. Suriname heeft dus potentie voor alles, als je het maar wil. Waar een wil is, is een weg. En natuurlijk is daarbij belangrijk vaderlandsliefde. Vandaag in Mi Switi Sranang spoken word artiest Sulil Blinker. Mi canto, ma videte, bigi bote canto, ma videte. Kijk, bij spoken word gaat het bij mij niet om als de woorden heel mooi dansen. Dat is mooi. Maar het gaat erom dat als je klaar bent, dat je mensen hebt geraakt. Dat iets is gebeurd. Een of andere vloeistof is uit het lichaam gegaan. Als het een traan is, als het vocht is, of als het een lach is. Dat is spoken word. Waar ik vandaan, waar ik vandaan kom. Het is belangrijk om een doel te hebben. En als zijn het korte doelen. Maar om een doel te hebben, dan krijg je een drijfveer en dan krijg je een bedrijf. En dan krijg je bedrijvigheid, dan krijg je productiviteit en dan krijg je vruchten. Suriname is ik, Suriname ben jij, Suriname zijn wij. Totdat we dat doorhebben, dan pas gaat die vadersliefde. En we moeten niet blijven zitten met ja, maar de regering doet dit, de regering. Nee, de regering doet wat ze doen, maar je bent je eigen regering. Je eigen zelfdenken, je eigen zelfontdekking. En hoe kom je daarachter? Ga gewoon googlen. Ga googlen wie Bonnie was. Bofikili Bonnie, wie was hij? Weet je, wie was Jan Adin? Waarom was hij zo belangrijk voor ons? En wat hebben al deze mensen en wie zijn die Jan Adins nu? Laten we die alakondre die we hebben goed analyseren. In financiën, in businessmodellen, in gewoon pawe grokong. Weet je, hoe we thuis omgaan met elkaar. We hebben nu uitgevonden, er is olie in het land. Oké, leuk. We gaan juichen, maar wat doen we eraan? Gaan we weer zitten, net alonki kondansi. En dan komen die anderen allemaal raven, want dit is Eldorado. Dus de erkentenis en de waardering, dat is dat ding. En dan heb je waarde voor jezelf. Als je iets doet, doe het goed. En als je een prijs erop zegt en ze zeggen we hebben de prijs niet zegt, dan belt u me op als u dat geld wel heeft. Het zit niet alleen op vormgeving, maar inhoud. Wat zeg je precies en wat is je intentie als je het zegt? Sani. Kijk niet naar mensen hun tuintje, maar kijk naar je eigen tuintje. Wat plant je? Wat doe je? Wat is met jou bezig? En als we allemaal onze mooie tuintjes hebben, nou, dan ziet ons groot tuintje er heerlijk uit. Wampo, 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 wampo. We zullen elkaar moeten helpen en dat kan al simpel op buurt- of straatniveau. We hoeven niet altijd te wachten op een overheid. Kijk maar hoe dat kan. Alvast met eieren. Backyard farming is belangrijk. Masra Helmond proefataki fasifa uka yep makandra na dusani sondrof wakti lanti. So we kan kweki fouru nanga doksi ka wang. Den fouru nanga den doksi disi e pursan ka doro di kan de nyang gi pransung. Sobung a mest fu fouru nanga doksi. So an fasi inaf go bay de sandati a parti fu prani te kweki fouru nanga doksi. Kweki fouru nanga doksi buntu
fu di deji eksif nyang. Lek fau sabi Masra Helmont etaki eksi diri. Eng epiki aiti gomit negi eksi in one day. Fafouru nyan diri Masra Helmont etaki da ay takanga birtisma en da de jeng ouro brede, ouro alesi en ensrefi inne oso ane trowe de sandatu. Ane vermorsu noti. De foure nyan de sandati en den birti e chisi eksi fu eng en aso de yep desrefi. En umap ching e pichi eksi ala de. En a umap ching feng e dwauro kodisi nanga prisiri. Ook te usap tak forum meti doksi tide na de na sonsan sabay na unoman bay. Ade belangrijk voor go kwek you forumins je bij ching ching je kwekeng bakawan tubiki ikan slachting ikan nya nanga you chin nanga you gezin sai up over ikan praat nanga you beertisma of je familie maar de belangrijk voor benut apparasi sa you abi en if you doet op een juiste fasie smano aplas voor you kweki ade belangrijk voor doet op een verantwoord fasie tak a omgeving kring en je sap ook toe zij pot in je skin. Soms hebben we dus 9 eieren, soms 10, het hangt ervan af. Maar belangrijk is dat we iets terugkrijgen van onze kippen. Tot zover deze nieuwe aflevering van Sitwi Konrebong TV Magazine. Bedankt voor alle feedback die we van u krijgen. Wilt u deze uitzending terugzien? Dat kan. Bezoek de Facebookpagina Herstelplan Suriname of zoek hem op via YouTube. We zitten inmiddels al op de helft van het jaar 2021. Laten we werken aan het herstel in de komende maanden, zodat de economie van ons land weer spoedig gezond kan zijn. Ik zeg tamboom, tot de volgende keer. Thank you.